malor se fo manuia malor langi mamaile fa sausaunga si o tātou atunu nei vai ngolaso o nei fa saralaunga o lo awina atu i lungo le aratele nei le Gagaifomauga Nu.3 i le mai ai o le fontanga Fale Komiti Fale o le nei Itumalo o no le talanoina lava fufuanga alwa lumau le tātou poloketi ia o leo fa solo le asisinga e ala inisi o atina e o leo a mataina e ala le fa solo ngol tato 2 miliona tato Itumalo o leo mato o mai nei i le ngaluenga ale pitonu o le tui o nei atina e o fausiai lona Fale Komiti fau leo o tosi sila mai ai o le nei Fale Komiti o lo iai le fesoasoani a le tātou edra ia e maise le tātou poloketi o le miliona tālā le tau te sirisira mai ia o le tātou ngaluenga le nā sabatina asoma o tau sirisira mai ngaluenga o lo fatino fasirimara ia au o tau sisira mai tātou atunu o le fionga le matua whaiva so mai whasoa tā vita a le tama whanau le nuu o ielito mai whapitoa kau kia rimor maloa ia o le au tau whale mau nei fionga e matasawai ma le toa whai Aso Fia ia ma le ainga atoa tātou pitunu nei o le tui ia o sisira mai alom whanau mai se fol tātou nu o lo ta ape le lalolangi atoa i o tātou ngaluenga le nā pa mau whailonga i nai le fsosani e le edra pa ftai atu ai le fionga i a sua le ainga Wolwok e mai se le fionga i le Itumalo o lo ngafa ma le whawhewhina o le tātou poloketi e mai se fol le tātou edra atoa i ona ulanga tofi whaftai lo tō wanga lelei whaftai tō wanga alofa nei Itumalo whai on whatino ina nei ngā luenga ia e whaato tonga lelei whaamatanga o fia le tātou poloketi miliona tauna o atu i lesi whasina o eser bainga nei whaasolonga o le tātou ngā luenga e muli atu le nganga whaftai tele ta moa malau tapo e mai nei aso wa i wina ai la sisinga ia matoe turi le malanga e o ia pia e whaftai tele mai mo mai o le nganga lava ia whalau lo atu le maau mal milmisia tātou whalapotonga
Ale Edra, e mai se foi le fsosani al tato malo, tato proketi miliona. Manute leina, sa pati Samoa, tato to e whelai foi. Kalo marisu fie, kakongu. Alo fau makul kakongu. Tama whanau umolo, ta ape langi atoa, mato wala rofatu. Pasai foia, e manuia.